Bikin kering. Bikin kering, bikin kering. Habisin, habisin. Bikin kering. Bikin kering, bikin. Ini Kakak jagoan ini. Nih yang sering berantem. Berantem. Wah. Jagoannya nih bisa terbang. Mungkin bisa nih. Bisa terbang. Wah, pas. Pas sudah. Jadi siapa jadi? Banci. Lo terbang, Banci. Gak bisa ngatur lah, Banci malu. Lo terbang, Banci. Semua. Enggak masuk, enggak masuk. Apa? Coba, Pak. Dia pas, benar. Jadi dia jagoan apa dia nih? Wah. Sip, coba rambutnya ke depanin. Rambut. Nah. Jadi jatuh nih. Jadi apa nih, Pak? Pas. Jadi banci. Banci mulu. Ya banci mulu. Ya tadi mah apa jadi panjang? Lah banci-banci juga. Udah. Kalau timbang. Timbang. Mukanya muka lebar. Mukanya lebar. Nah, rambut. Nah. Nih, orang jadi termasuknya orang Hong Kong. Gue senang dioyak-oyak orang mulu. Ini mirip banget sama perempuan. Sama perempuan mirip. Kenal nggak LP suka Esi? Nah, penyanyi. Ya, kenal. Nah, iya, dia LP suka nyanyi penyanyi dangdut. Iya, gua kayak dia. Kagak. Bibirnya pas. Bibir. Kalau kita pakai lipstick. Percis Dracula. Kayak bibir kebo. Oke ya, setuju nih, Pak. Ya. Ya, gua dandan. Bapak sih? Rahasia gua. Hah? Rahasia gua dandannya. Bisa rahasia. Itu gua boleh tahu. Gua boleh tahu itu rahasia dia. Tahu. Oh, nggak boleh tahu kita orang. Gua jadi Gatot Kaca. Ya, Gatot Kaca ada yang budek. Gatot Kaca ada yang budek ketiup angin jatuh, brek mampus. Nanti gua dandan gua supaya jangan pun ini rahasia ya nggak? Nah. Jangan pun orang lain, temen aja nggak ada yang kenal gua kerja. Maksudnya Pak jadi apa sih? Gua rahasia ini. Rahasia mulu. Rahasia kan temen tahu nanti kalau misalnya giliran berantem dikebukin, ya supaya ketahuan. Jangan pun temen bapak gua nggak kasih tahu. Ya. Ibu jadi apa sih ini? Enggak, nanti pokoknya tenang aja loh. Ya, oke dah, kalau gitu kita siapin pakaiannya. Usaha. Buat siap, yang penting orang itu ketangkap. Iya. Selamat Pak RT. Ya. Coba, ya. Coba. Batman jalannya gimana? Ya, jalan. Oh, datang. Bagus loh. Jalannya. Michael Jackson. Iya. Iya. Pas. Betul. Lihat jalannya. Supaya urut mama kakaknya. Urut. Pantas kepake nggak, pantas nggak kepake. Cium. Lah banci jalan begini. Ternyata baik jalanan perempuan. Oh, jalan perempuan. Perempuan. Dengan ngelenggangannya objek cendol. Iya. Beres, mari senyum-senyum. Apa kabar senyum? Ring, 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 ring. Ayo kerja kering, kerja kering, kerja kering, kerja kering, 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 kita kering. Chorando se foi em um dia só de chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando estará. Ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ele aonde for. Lagi mah, lagi, lagi. A recordação vai estar pra sempre aonde for. Dança, sol e mar, guardarei no olhar o amor faz perder e encontrar. Lambando estarei ao lembrar desse amor. Por um dia, um instante foi rei. Bikin kering, bikin kering, bikin kering, bikin kering. A recordação vai estar com ele. Que um dia não soube cuidar. Dança, beijo, melodia, Gila. Apa itu? Apa ini? Apa ini? Apa ini? Apa ini? Ini apa ini? Bikin kering. Bikin kering, bikin kering. Habisin, habisin. Bikin kering. Bikin kering, bikin kering. Bang Nirin, ini bibir apa tatakan gelas? Tahu Semedang. Ya gue kalah. Ini pada ngahina ya. Tahu nggak lu, Bang Nirin? Kenapa? Ini BH tetangga sebelah hilang. Jangan ngomong sembarangan ya. Eh, Bang, Superman dari mana? Masa ada topeng? Eh, kenalin Suparman. Ini mah bukan Suparman, Supadul. Dia Suparman. Eh, ini kaki, kaki. Udah nenek-nenek masih nggak sopan. Mamat, Mamat, lupakan nambel ban. Ya. Kita minum happy tuh, mabok tuh. Mabok terus. Lupain Dek, jajanin kita dong. Apaan? Jajanin. Ya ampun, muka begitu amat sih. Amat. Meminum, meminum. Mana? Gelangnya Minum, mana? Bang. Gelangnya? Minum, Bang. Apa Nancy? Gelangnya, sa, gelangnya. Soal gelang beres. Ah, jangan lupa minum. Mama orang kaya tinggal buka lagi ada perhiasan sahabat. Kalung. Mana sekarang mana? Kalung ini. Kasih, Mas, kasih, kasih. Tenang, tenang. Abang Nancy. ini gelang-gelang siapa? Eh, Gelang siapa? itu bakal neneng. Buat neneng. Buat nenek. Goreng segala sih laci. Laci nenek. Ada. Tinggal ngambil. Itu kalung. Kurang duit, tinggal ngambil di kotak baba saya punya ayah Pak Amir, tinggal ngambil. Selok ambil. Ini buat saya. Yang Buat kemarin saya. uang buat kita ke sono ke Ancol duit siapa? Oh, duit mamat. Mamat juga. Ini mat orang gua macan, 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 macan luwak. Ini Nancy, satu lagi Nancy. Nancy atuh. Satu, dua, tiga. Kenapa ini? Kenapa, kenapa? Emangnya ada apa salah? Kenapa ini? Tenang. Ini kenapa ini? Kenapa, Bante? Kenapa ini? Bante. Kenapa ini? Sekarang lu nggak bisa mungkir. Apa yang lu ucap di sini ada semua pembicaraan. Jadi abang ini bukannya Michael Jackson? Lah si Mali tong tong. Yang ditayangin di TPI. Mat, kagak tahu siapa gua. Ah.